Selam, Minoşeler kanalına hoş geldiniz. Hem kağıttan hem de çok basit bir teknikle squishy yapımını göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi pofur pofur elinizde oynayabileceğiniz bir squishy'niz hepinizin olacak. Bu kadar kolay malzemeleriniz de hazırsa hadi gelin yapmaya başlayalım. İstediğimiz bir şekli çizerek başlıyoruz. Eğer çiziminiz çok iyi değilse telefonun üstüne koyarak ya da direkt çıktı alarak da bu işlemi kolaylaştırabilirsiniz. Kağıdı ikiye katlayıp kestiğim için arkadaşlar sonunda 2 tane kalıbım hazır oluyor. Ve şimdi her iki avokadomu da çizerek boyamaya başlıyorum. Dış kısmını da yeşil renkte boyayıp son olarak yüz detaylarını ekleyerek çizimimizi tamamlayalım. Ve tadam! Birken iki oldular. Böylelikle de hem önü hem arkası avokadolu squishy'miz olacak. Kağıdın hemen yıpranmaması için avokadolarımızın üzerini bantla kaplayalım. Bu kısımda isterseniz ince bant ya da koli bandıyla da pratikçe yapabilirsiniz. Ve etrafındaki fazla bantlarımızı keserek çıkartalım. Ve üst üste koyduğumuz kağıtlarımızı kenarlarından bantla birbirine tutturalım. Her tarafını bantlıyoruz ama bir kısmını da boşluk bırakacağız. Çünkü buradan squishy'mizin içerisini doldurabileceğiz. Poşetimizi küçük parçalar halinde kestikten sonra böyle elimizde biraz daha açıyoruz ve daha sonra da squishy'yi doldurmaya başlıyoruz. Doldururken de bir kalemden yardım alabilirsiniz. Çünkü içerisini bayağı bir doldurmamız gerekiyor. Açık kısmını da kapattığımıza göre artık squishy'miz oynamaya hazır. Ne demiştik? Herkes squishy yapabilecek. Bunun için de arkadaşlar böyle yediğiniz eşyaların kaplarını, ambalajlarını da squishy yapmakta kullanabilirsiniz. Özellikle küçük cips paketlerinden de çok güzel squishy'ler yapabilirsiniz. Ve şimdi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. İçerisine bolca poşetleri yerleştiriyoruz. Ve son olarak da bantla kapattıktan sonra artık squishy'lerimiz oynamaya hazır. Yaptığınız bu farklı squishy'lerle arkadaşlarınızla eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz.
Bakın dışarıdan noodle gibi dursa da bu aslında yumuşacık bir squishy oldu bile. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Diğer videolarda görüşelim. Hoşça kalın.